வெல்கம் டு அவர் சேனல் ஸ்டூடெண்ட் ஸ்டேஷன். இது வரைக்கும் நம்ம சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணாதவங்க ப்ளீஸ் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்கள். இந்த வீடியோவில் 7th ஸ்டாண்டர்ட் இங்கிலீஷ் டேர்ம் 3 ப்ரோஸ் 1 ஜேர்னி பை ட்ரெயின். ஸோ எக்ஸாம்ஸ் கிட்ட வந்துடுச்சு. ஏப்ரல் ஹாஃபில் உங்களுக்கு எக்ஸாம் வந்துடும். க்ளாசரி ரீடிங் கேட்டிருந்தீங்க. So in this video we will see the glossary, journey by train. Journey by train. Glossary. Proceeded na mood, proceed பண்றது. Fertile territory, rich vegetated area, நல்ல ஒரு பசுமையான இடம். Fertile territory, rich vegetated area. Locomotive, railway engine railway engine இருக்கு இல்லையா, அதை தான் locomotiveனு சொல்லுவாங்க. Horizon, the line at which the earth's surface and the sky appears to meet, அதுதான் horizon. earth surfaceம் skyயும் வந்து மீட் பண்ணுற மாதிரி, அப்படியே நீங்கள் இங்கே பார்த்தீங்கன்னா ரொம்ப தூரத்தில் அது ரெண்டும் மீட் பண்ணுற மாதிரி தெரியும், அதுதான் horizon. Gazing, look steadily, அப்படியே உத்து பார்க்கறது. look steadily. Hasty, quick, சீக்கிரமா. Proceeded, mood. Fertile territory, rich vegetated area. Locomotive, railway engine. Horizon, the line at which the earth's surface and the sky appear to meet. Gazing, look steadily. Hasty, quick. அடுத்தது பார்த்தீங்கன்னா செக்ஷன் 2ஓட glossary. Halt என்ன? Stop. Acacia, a thorny tree. thorny-னா முள், ஒரு முள் மரம். Acacia. Snapped, became angry, ரொம்ப கோவமா. Snapped, became angry. Furious, extremely angry, உச்சகட்ட கோபம் சொல்லுவாங்க இல்லையா, furious. ஸ்னாப்டுன்றது கோவப்படுறது, கோவமாக இருக்கிறாங்க. ஃபியூரியஸ்னா எக்ஸ்ட்ரீம்லி ஆங்க்ரி, உச்சகட்ட கோவத்தில் இருக்காங்க. foreseen, predicted. obstacle, difficulty. foreseenனா நம்ம முன்கூட்டியே வந்து ஒரு கணிச்சு வச்சிருப்போம் இல்லையா, predicted. foreseen, predicted. obstacle, difficulty, கஷ்டங்கள். halt, stop. Acacia, a thorny tree. Snapped, became angry. Furious, extremely angry. Furious, extremely angry. Foreseen, predicted. Obstacle, difficulty. Then section 3ஓட glossary. Hesitation, unwilling. ஸோ விருப்பம் இல்லை, ஏதோ ஒரு தயக்கமாக இருக்குது. hesitation, unwilling. Conveyance, transportation. Rapidly, quickly, வேகமா. Persisted, continued. persistedனா continued, continuous-ஆ. refused, not willing, அதை வேண்டான்னு சொல்கிறது. willing எனக்கு விருப்பம் இல்லை. refused, not willing. point blank, bluntly, ஒரு மொக்கையா. blunt-ஆ. flurried, worried, ஏதோ கஷ்டப்படுறது. yielded, accepted, ஏற்றுக்கிறது. howdas, a seat for riding on the back of an elephant. howdas, a seat for riding on the back of an elephant. elephant பின்னாடி ஒரு சீட் மாதிரி போட்டு அந்த drawing pictureல இருக்கும் பாருங்க, அதான் howdas. carpet bag, Mr. Phileas Fogg left London with very little luggage. all his money was in the carpet bag. அந்த carpet bagல தான் இருக்கும், சும்மா சின்ன லக்கேஜ் எடுத்துக்கிற ஒரு பேக். perched, positionல இருக்கிறது. perched, positioned. hesitation, unwilling. conveyance, transportation. rapidly, quickly. persisted, continued. refused, not willing. point blank,
bluntly, flurried, worried, yielded, accepted. Howdas, a seat for riding on the back of an elephant. Carpet bag. Mr. Phileas Fogg left London with very little luggage. All his money was in the carpet bag. Perched, positioned. This is what about the glossary in the journey by train ஓட glossary. ஸோ எக்ஸாம்ஸ் உங்களுக்கு வந்து ரொம்ப சீக்கிரத்தில் வரப்போகுது. ஸோ ப்ளீஸ் ப்ரிப்பேர் ஃபார் த எக்ஸாம். பிஃபோராக எக்ஸாமுக்கு ப்ரிப்பேர் பண்ணிட்டிங்கன்னா உங்களுக்கு ரிவிஷன் பண்ணுறதுக்கு ஈஸியாக இருக்கும். ஸோ வேறு எந்த வீடியோஸ் வேணும்னாலும் நீங்கள் கேளுங்க. 7th ஸ்டாண்டர்ட் இங்கிலீஷ் டேர்ம் 3 அந்த பிளேலிஸ்ட்டில் போய் பார்த்தீங்கன்னா உங்களுக்கு இங்கிலீஷ் ரிலேட்டட் எல்லா வீடியோஸும் இருக்கும். Thank you for your support. Thanks for watching.